אנחנו ערב שבת פרשת שמיני, 8 ימים לעומר שהם שבוע אחד ויום אחד. מנהג ישראל לקרוא המשניות של פרקי אבות בימי ספירת העומר, ונוהגים לקוראם בשבתות שבתוך ימי הספירה, משבת שאחר הפסח עד חג השבועות. וטעמים רבים נאמרו למנהג זה. א', כיוון שיפה תלמוד תורה עם דרך ארץ, מן החיוב שקודם מתן תורה ילמד האדם הנהגות מוסריים ודרך ארץ, על מנת שישפר את מעשיו כדי שיהיה ראוי לקבלת התורה. ב', בימי הספירה מתו תלמידי רבי עקיבא. על מה? על שלא נהגו כבוד זה בזה. וזה כל העניין, ומפני כך אנחנו קוראים פרקי אבות, שהם דרכי מוסר, אורחות חיים ומידות טובות, תיקון המידות בין אדם לחברו, ולכן זה מאוד חשוב כל שבת לקרוא פרק אחד של פרקי אבות. On a expliqué que tout d'abord nous sommes veille de Shabbat, Parashat Shemini, et 8e jour du Homer, ce qui correspond à une semaine et un jour. On a la coutume de lire les Pirkei Avot entre Pesach et Shavuot. Chaque Shabbat, un chapitre, et c'est pour, plusieurs raisons qu'on le fait. Premièrement, parce que il est bon, dit le Pirkei Avot justement, que l'étude de la Torah soit toujours accompagnée d'un certain savoir-vivre, d'une certaine éthique de vie. Et donc c'est pour cela qu'il faut absolument retenir un certain nombre de valeurs morales et un savoir-vivre de façon à réparer et améliorer notre conduite, et de façon à être en mesure de pouvoir accueillir et recevoir la Torah. Une deuxième raison, nous déplorons pendant la période du Homer, nous sommes en deuil des 24 000 élèves de Rabbi Akiva pour le fait qu'ils ne se sont pas donné le respect dû à chacun, le respect que l'on doit donner à chacun selon sa valeur. Et c'est pour cela donc que nous lisons les Pirkei Avot, dans la mesure où les Pirkei Avot sont une éthique juive, une conduite de vie, et essentiellement le tikkun des midot, c'est-à-dire réparer et améliorer nos traits de caractère, ce qui est une lourde tâche évidemment, et plus particulièrement donc entre un homme et son prochain. Et voilà pourquoi il est important donc de lire les Pirkei Avot pendant cette période-là. Et donc chaque Shabbat un chapitre. Shabbat Shalom.